Podcast di Prepare Now. Mi nòmber ta Graciela Stasia i awe nos ta na e Prepare Now Expo ku pa di 2 aña nos ta organisá. Kaminda bo ta haña diferente organisashonnan di kalamidat ku ta papia tokante kiko nan mes ta hasi pa, durante i despues di un situashon di krísis òf kalamidat. Tambe bo ta haña diferente organisashonnan non-gubernamental ku ta duna tips i tricks pa kon pa prepará bo mes. Awe nos tin komo invitado señora Edlin di Cruz Cora. Bon bini, señora Edlin. Bon tardi, danki pa e invitashon di awe tardi. Danki pa bin. Ki señora Edlin por konta nos e trabounan ku señora ta desplegá na Cruz Cora? Ok, komo miembro di Cruz Cora, mi ta voluntario di Cruz Cora mas ku 36 aña kaba. Mi ta instruktor di EHBO i mi ta un manager di Cruz Cora. Tremendo. Anto, kiko nos por na Oh, si. Anto, wara, wara, wara. Wait, wara. No, mi drenta den back. Sorry. Anto, ki señora por konta nos e organisashon di Cruz Cora? Ki e organisashon ta para p'e? Cruz Cora ta un organisashon ku ta mundialmente konosí den tur pais, bo ta haña un kuerpo di Cruz Cora so i nos ta para pa yuda tur kaminda ku tin mester di nos yudansa. Por ehèmpel, ora ku tin mal tempu, ora ku tin, por ehèmpel, un aksidente ku tin hopi herido, Cruz Cora t'ei. Dus tur kaminda ku tin un desaster, nos t'ei pa yuda. Anto, den ki forma bo ta yuda komo Cruz Cora? Nos ta yuda, dependé kiko tin mester, si nos haña nos ku hendenan ku ta malu, nos ta yuda nan, nos ta si tin ku mara verband, ke sei nan, pero tambe nos ta yuda si e hende su kas yena ku awa, nos ta yuda limpia e kas, wak kiko otro mas nos por hasi pa nan, ke men nos ta riba tur tereno, nos ta duna man. Tremendo. Dus señora ta bisa mi na momento ku tin un mal tempu, por ehèmpel, komo un orkan na Kòrsou, laatste nos ta tin mal tempu na Banda Bou, e ora ei Cruz Cora ta kla prepará pa brinda yudansa e ora ei. Korekto. Na momento ku nos tambe tende ku tin un mal tempu na kaminda, nos ta kuminsá prepará nos proyekto, nos materialnan, tur kos, pa na momento ku e mal tempu pasa, e ora ei nos ta bai, ke mes no, nos no ta sali nos kas durante di e mal tempu. Pasobra nos tambe tin ku wak peliger pa nos i nos tin ku wak nos famia tambe. Pero na momento ku e kos pasa, anto ku pueblo mester di yudansa di Cruz Cora, nos ta 100% dispuesto pa yuda. Anto, kuantu persona ta afiliá na Cruz Cora? Kuantu voluntario bo tin? Anto, di ki tipo di material nos ta papia di na momento ku bo ta bai yuda e persona ku mester yudansa? Ok, nos tin komo 150 voluntario, pero no ta tur voluntario nos ta na e mesun momento. So, por ehèmpel, si algu pasa na Kòrsou, anto nos tin voluntarionan tambe ku por ser mester di yudansa, algu pasa na nan kas òf ku nan famia. Ora ku nos tambe yuda, atrobe dependé e situashon. Por ehèmpel, nos ta yega na un kas, anto un parti di dak a bula bai. Nos por yuda ku tapon. Nos por yega na un kas, anto awa a yena den kas, e kas a keda tur na lodo, nos ta yuda e miembronan di famia, limpia e kas, saka lodo. Si tin kaminda ku por ser nan tin ku sali for di nan kas. Wòrdu evakuá bai na un shelter, nos por hiba na e shelter, i na e shelter nos ta wak por ser nan mester paña, un cot pa drumi riba dje, beker pa bebe kos aden, ke men bo por bisa tur kos ku ta disponibel na nos alkanse, nos ta kla pa yuda kuné. Dus, si mi komprondé bon, ta durante dia, mainta, mardugá, semper Cruz Cora ta kla prepará. Korekto, semper nos ta kla pa kla pa yuda. Si ta anochi, mardugá, mainta, nos t'ei pa yuda. Anto, mirando e eksperensia ku boso di Cruz Cora tin, no solamente pa orkan na Kòrsou, pero kisas tambe na otro pais, kua ta e memoria mas memorabel ku señora tin di yudansa ku Cruz Cora a brinda? Den mi kaso, ami ta kòrda na aña 95. Ku mi a bai traha temporada di orkan Luis. Ora ku orkan Luis a pasa Sint Maarten, el a laga un desaster atras i nos e ora di Kòrsou a bai vi nos, ami por ehèmpel a bai riba barku di guera, nos a bai Sint Maarten, ora nos a yega Sint Maarten, nos mester a baha den rubberboat pa nos por a yega kantu paso no ta tin kaminda pa e barku por a mara. Ora nos a yega einan, nos mester a yuda mesora mua manera nos tabata tur na awi salu, nos a kuminsá duna un man na e habitantenan di Sint Maarten ku tabata tin mester di hopi yudansa. No, kurason na lugá, anto ku hopi determinashon i pashon pa e trabou. Hopi impreshonante. Pero na Kòrsou, ki eksperensia boso tin komo Krus Kòrá pa ku duna yudansa? Paso na 2010, por ehèmpel, nos tin Tomas, nos tin Orkan Joan tambe. Señora tin eksperensia riba esakinan tambe? Korekto. M'a yuda den tur dos temporada, mi ta den Krus Kòrá kaba. Mas hóben sí ku awor aki, pero mi ta kòrda nos a yuda dia ku Advent Ziekenhuis a yena ku awa, nos mester a yuda evakuá e pashèntnan ku tabata tin den Advent Ziekenhuis. Mayoria di e pashèntnan nos a hiba Sint Elisabeth Hospital, ta tin algun ku por a bai kas, eseinan nos a hiba kas. Pero pa ami mas impreshonante tabata kon mi tabata den ambulans huntu ku tres kuater baby pa mi hiba Sint Elisabeth Hospital. Pasobra nan a kaba di nase, e mamanan ta tei, pero e baby no por a bai kas, e nan tabata den inkubador. Anto rei nos mester a transportá nan pa Sint Elisabeth Hospital. Anto kon boso di Krus Kòrá ta prepará pa un situashon di kalamidat? Boso tin training, tin material, boso tin hendenan ku ta enfoká riba un tarea spesífiko. Señora por konta nos mas e proseso ei tambe? Sí, nos preparashon na di Krus Kòrá ta ku tur dia, tur siman, riba djabièrnè, nos tin enkuentro na Suffisant. Dia ku nos post a kima, nos a hasi enkuentro na e post na Fokkerweg, pero tur djabièrnè nochi di 8 or pa 10 or, nos tin enkuentro. Anto, ora ku ta seki yega temporada di orkan, nos ta aserká organisashonnan ku por duna nos splikashon. Por ehèmpel, nos ta tuma informashon di meteo, nos ta tuma informashon di brandweer. Anto, riba e djabièrnè nochi, nan ta bin duna nos splikashonnan. Durante di e temporada nos tambe ta praktiká. Nos ta bai, por ehèmpel, riba djadumingu, nos ta imaginá nos ku ta tin un mal tempu, anto nos ta bai yuda purba pa nos wak kiko tin ku hasi, ora nos haña nos den situashon realístiko. Ah, esei ta bèrdat. So, nos di kontrol di riesgo i direktorado pa maneho di kalamidat tambe ta haña Krus Kòrá un schakel hopi importante. P'esei nan ta forma un parti integral di e team di krisis tambe, paso nos sa ku nos por konta semper bai riba boso, pero tambe eksperensia ku boso tin, anto ku boso ta kla prepará pa brinda un yudansa. Mi mes a un eksperensia na 2016 ku nos tabatin amenasa di orkan Matthew, ku nos mester a keda drumi den AOC ku e koleganan di Krus Kòrá bon paketá, kla pa keda drumi, anto pa sigui traha, pa asina toch brinda e aporte anto yuda salba bida di hende. Anto esei ta algu ku semper m'a balorá di boso tambe, e dedikashon, e pashon, boso ta banda di boso mes trabou, boso ta aportá na Kòrsou. Anto esei ta algu hopi bunita pa wak, anto e pashon, entusiasmo ku kada un di boso tin tambe pa ku e trabou ku boso ta ehersé. Danki pa esei. Anto, ki tip boso por duna komo Krus Kòrá pa ku temporada di orkan, pero kalamidat en general tambe? Ok, un di e tipnan mas importante ta sòru pa na bo kas semper tur kos ta na òrdu. Por ehèmpel, nos sa ku tur aña, temporada di yüni pa novèmber, ta temporada di orkan. No warda te ora ku yüni 30 pa awor bo bai drecha rondó di bo kas. Kuminsá for di trempan. Kuminsá for di trempan. Si bo sa ku hey, temporada di orkan, si mal tempu bini, mi mester tin kuminda na bleki. Pone un tas kla, ya asina mi tin material sufisiente ku mi por kome durante di e temporada. Anto, hopi importante, ora ku tin mal tempu, nos tin ku keda paden. Ora nos ta paden, hopi riba otro, muchanan, hende grandi, tur ta riba otro, nos ta nervio, nos ta stress, buska weganan di mesa. Dominó, karta, mens erg je niet. Ya asina nos ta hunga ku weganan, kita stress for di nos. Ah, esei ta un parti hopi importante, berdat? E parti di salú mental na momento ku tin un kalamidat, pasa den un situashon di stress, berdat? Pero mester purba, berdat, purba distraí, anto enfoká, anto spera ku tur kos pasa, ku nada erg no pasa. Pero kon señora mes ta prepará señora su famia, no? Paso na momento ku tin un kalamidat, ku kos pasa, bo ta subi riba kaya. Kon e famianan ta keda atras? En prinsipio, mi famia sa ku mi ta miembro di Krus Kòrá. Kiko mi a hasi, mi tin un yu, mi yu tambe ta miembro di Krus Kòrá. Dus, na momento ku nos tende ku tin mal tempu, nos ta kuminsá for nos kas promé, pone tur kos na òrdu. Anto pa asina ku Krus Kòrá yama nos, nos por sali pa bai yuda. Men semper bai bo tin ku kòrda bo kas promé, bo famia promé, anto despues nos ta bai duna un man. Esei ta berdat. Bo kas ta bon prepará semper, no solamente pa temporada di orkan, pero durante henter aña, 365 dia pa aña. Anto, señora lo tin ku invitá hóbennan òf miembronan di komunidat pa bira miembro di Krus Kòrá, kon señora lo hasi esaki? Di kon mester bira miembro di Krus Kòrá? Ta hopi importante pa nos haña miembro, awor ku nos mester di miembronan hóben, paso nos Krus Kòrá nos ta birando grandi. Dus nos mester hóbennan pa drenta, importante ta pa nan bai sigui un kurso di EHBO, na momento ku nan tin nan kurso, nan karnet, nan diploma di Rode Kruis, nan ta skibi nan nòmber pa nan bira voluntario di Rode Kruis. Na, tremendo trabou. Señora Etlin, masha danki pa e kombersashon, anto sigui ku bon trabou. Danki na boso tambe. Okay. Anto nos lo sigui ku un siguiente episodio di e podcast di Prepare Now. Nos ta live na Sambil durante e di 2 Prepare Now Expo. Warda nos. Cut.